Hyang Yuban. Lincak, lincak dini di bencinan. Adi rasa, umatan kemijit makejang, rep sirep, sing ada bani, tekén kawibawan Hyang Yuban. Makané lantas dini di jagat Kaulipan. Manadi Maha Patih Agung. Jagat Kerta Raharja tentrem makejang, pastika duit dikit, duit dikit, ya, ya. Sarwa mula-mula utpeti makejang. Suba ngadan. Papan tingkah sang awaran. Pastika angulati kasukan di tanah jagat. Kéwala. Biaya bangsa akal. Dadi Maha Patih Agung. Pastika masih ngulati kasukan di tanah agung. Jani-jani. Apan ada titah Ida Sang Murdaning Jagat. Di puri bakal ada paseban agung. Apan pinaka Maha Patih Agung. Bang sing kemalunan, harus simalu, jak simalu. Ngawag, ngawag titiang Ratu Déwa. Banget sayuwakti titiang ngedon ri sabudal Palungguh Cokor Déwa. Luir kabinawa yén rehang titiang, tan péndah sakadi Ida Sang Hyang Surya tatkala nyunarin kawéntenan jagaté. Manut raris Ratu Agung pangabih druwé. Napi men malih titiang aturang ring Guru Déwa. Rikalané medal kadi mangkin prasida ngardi kawéntenan jagaté maosang medalan kadi mangkin asapunika dados ing pamanah titiang ring kawéntenan Sor punika raris ring kawéntenan jagaté kadi mangkin iriki, makasami sampun ngamangun ring patreptian. Rauh ring kawéntenan para pesarjana, makasami dakating sumuyu pangaturang pangubakti ring linggih Kori Déwa. Suka rumya jaga punika rasa witing manah wilantan. Buat sapadangkilan pamar. Bau danda-danda mantri tetekaning panyak. Suba nyantos ring ungkur puri. Nyantos runtuh pawecanan anak. Singgih, singgih, patut lalu. Sakémaon banget pilungsur titiang ring Palungguh Cokor Déwa. Wénten raris Palungguh Cokor Déwa ngesengin sikian titiang sareng adi titiang taler. Bahu danda tanda mantri sami, napi sané sarat jaga baosang Palungguh Cokor Déwa, ten nika sandang pidarta. Nggih, yén kamanah taler antuk titiang, menawi wénten sané pisarat, katiba raris ring titiang rauh ring para pangabih, ring para panjang kadi mangkin sampun niki ring niki sandang, sandang Kori Déwa pacang. Wan, gumanti ada saran ané bakal baosang. Kapining cening bagus. titiang Ratu Gede Agung. Sadurung titiang matur, sembah pangabakti titiang. Mangda nénten manggilang sanghyang titiang. Rama titiang Bapak Ratu, tur mangda lajeng mangahang catur wibawa. Menawi té gumanti wénten bebaosan sané dahat timbul titiang. Para rena. Amin, bagus, ya. Gumanti ada sarat pesan. Bebaosané tamangan jani. Dan menawi pesan Paman Agung muar Paman Anom. Bau tanda-tanda mantra. Nang kayun-kayun. Yén pada wilang-wilangin. Anak luar. Suba nyangsan-nyangsan. Dode mawinan lagi. Sarat. Nyén man buin. Aji ngelah putra singa kuat. Pantes ngentosin pingin aji. Yén indik pasuécan aji, katiba ring sikian titiang, dumugi suksmayan titiang aji. Rasa baat nampun nyuun titiang. Yén dados, titiang masanti dumun aji, tapi mawon kadi punika. Duaning, yén rahan titiang ring wacakan aut sukaning jagat sané sampun rajegang iriki ring depan. Sapasira gumanti ngamel sepat siku-siku niki, patut kadampingan antuk arta suara aji. Mangkin menawi aji sampun pawikan kawéntenan sikian titiang, indik pajatukan mandi tiang wantah ring jagat jero. Mohon Adin titiang gumanti antuk titiang pacang weruh niki gumanti kawéntenan iya titiang. Niki kemawon masanti titiang gumanti. Makin, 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 aku tahu. Daging awak titiang matur. Yén sakadi punika Ida Ratu Lingsir, nika wantah sampun patut pisan. Napi mawinan sampun? Ida taler sampun sayan-sayan lingsir. Yén mangkin Palungguh Cokor Déwa kayun ngentosin linggih Ida Sang Prabu, wénten pinaka titi pangancan, wénten sané takénin, wénten sané jaga nampenin titi. Kéwanten patut taler sakadi punika Dwagung Putra. Tatkala munggah sajeroning kaprabon patut kadampingin antuk Arda Nareswari sakadi baosé lingga yoni purusa pradana mangda majakapan. Sakémaon sampunang nika banget kayunina. Sampunang sané ten wénten kayunina, ngiring sané wénten. Yén rerehang titiang ring jagaté akéh wénten putri-putri raja sané tiosan nika ambil. Yén titiang aturang pangejuh ring Palungguh Cokor Déwa. Yén sakadi manah titiang, dak jep putri ring pajarakan nika ambil nyandik linggih Palungguh Cokor Déwa. Nika mau becik. Yén bener-bener. Inggih. Coba. Bener buka aturné, Paman. Tiang ané sing ada kayunan Déwa. Awak puput titiang matur, maturang gatra pinungu ring anggan Cokor Déwa. Manut kadi pikamkam Ida Naga Lingsir gumanti matur. Kémaon kadi mangkin lédangang titiang nutur galah, jaga mapajar, titiang. Manis atur beliné, kéwala uli duri nebak rasa kéné tingkah beliné. Yén dadi pangabih mirib beli sing inget. Kénkén pangenjuh beliné, kok ditu putrining pajarakan, nika rereh, duaning nika ané awénten, nika sandang pacang rereh, ditu atur beliné ring pajarakan. Yén aliang laksanan beliné buka jani, Né madan jelema nyunjung satru ngandap luang, beli inget ké. Kénkén pidabdab agung pajarakané, kalané ngrejek gumi Dapurané, nu inget beli, makawinan brasta kayang jani, dija Ida Dwagung Istri lagi. Adén udah matur. Nah. Cok. Sing buangan cai setaca di paseban agung bakal nyelekang nyama. Oh. Dong ané malu. Sing sandang ingetang kéto. Yén kal maju gumi, yén kal melah gumi, nu ingetang ané malu, bin pidan lakar maju. Wayah saja satuan cai. Yén bakat lokak cai dini di kodipan. Mula lontar majalan ka sepuh cai dini. Yén dadi ban benjala. Ya isidang karang apa ada di griya, apa karang patian, ya diksai di kowe. Kéto. Yén dadi ban karang kepatiané, ganti aji griya kéto. Kéwala yén suba né dané madan-madan sulinggih, lah dané madan griya, kéwala lah di agung lah melajah, lan ka griya, ka griyan ya nomé melajahné. Tiang gaé merpati né. Pamekas anaké buku kelah. Kéto masih cening. Men cening kéto. Yén gumanti sampun sarat kedep, kayun aji mangda titiang pacang nyakla, nyakla dalem kén pawetan. Titiang sairingan mangda prasida manut titiang macecingak. Betul punapi sujati Sang Hyang sami. Nggih sampun titiang madeg nata niki. Mangda prasida titiang ngucap ampun sukani. Ikan aji. Titiang maseseleb. Mangda uning punapi sujati wénten panjang niki. Nanging atur jeneng trima anak. Selekin malu banyak-banyak wewidangan. Ajiné, kéto masih cening. Memati. Pang sida rahayu. Donyang makelo nyén anaké buka déwa. Kelani. Menawi to aji sampun pawikan uning punapi gumanti dengan titiang. Ngrereh paksi aji. Yén ingkang kat, niki parekan kalih. Mangda prasida ngiringang sejati. Sampunang suwé Palungguh Cokor Déwa Nama. Sing sandang sumenia. Mangda gelis, rauh ring pajarakan, ambil angin alunan suari. Oh, ya. Sing belih atur. Ngudiang ada sing ada bakat. Waduh. Pamekas putri pajarakan. Mirip to pajatuh kalman iki cening bagus. Walau gini, nggih, tunas walu patrone. Paman ngabuk pang prasida teked di pajarakan. Pangyang, pangyang titiang mangda pajarakan. Nah, jelas tuh. Jelas ya, Bos. Nggih. Nggih, gitu. Bani anom, rasa suka kok kumpek beli ngapa nane madan punah. Sing tolian mirip nyén ada di sampingé. Akeh suka rumasa kapining déwéké padidian nang madan belah punah. Kondén marwala. Apan nu niraru bumi nu makincer buka jani, idup nu nane madan ngapa nane madan peminah, do diolas. Adéng-adéng apa peminah ane jumbuh nah. Da sumager kapining apa? Oh. Oh, iya. Berag mus katundu, kedék belié. Yan cara bola-bola no. Ngajanang, ngelodang, nganginang, ngawenang, palang kuning, palang gada. Kéwala pamuputné, jeg di bola baraké, jeg tiang nyebak. Wih, mesin dong, tancai nama. Iya, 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 Bang, kalau ngejuk bé di telaga, wih. Kéngkén carané, yéh telaga pang bileh ning, tunjungé pang sing mati, béné pang bakak. Tuh, yén sing dah mula, wikan, sing ja kal bisa. Oh, gitu. Tuh, pabineh I Agung, kéwala ingetang. Di guminé nu ada angin, pét pradé binyul Widi, diastun suba monyong, bolan beli di palang gadané. Yén ada angin agigis, binyul Ida Sang Hyang Widi nak bisa maglibeg kar bolan beli. Saja cara satuan beli, yén ngalih bé di telaga. Ulian winayané suba mirib rumasa kapining déwék, incep di sajeroning adnyana, makawinan pang nyidang ngalih bé, pang sing kanti mupek telaga, pang sing kanti tunjungé mati, kéto. Liu pertiman beliné kéwala kéné nah. Uli di kijapan matan beliné suba bener nyidang yan nom narka. Yén cara majalan ika masih cukup. Yan nom tekulik aja, I Agung tekulik lo. Sing ada tongos mimpas, lan ditu ada galahé, aduan ditu, nyén ané bakal kalah. Singgungan jani nayu wetan ya. Kéngkén. Uli limalu dari telik tanem dini di Kauripan. Pang sida ja. Waké. Mesikang jagat pajarakan kawan. Jeg ngening daya dia, Bang. Jeg ngening. Jeg ngening. Jeg surya siu. Ada dia, Bang. Andos dah, jeg andos.